Mislila sam da ću u februaru pročitati jednu knjigu, ali sam opet pročitala čak 4 i jedan magazin. To jest, magazin nisam pročitala ceo, ali zašto ga svrstavam među knjige? A zbog prelepih ilustracija, kvaliteta izrade i da je samo korica malo drugačija, to bi bila prava knjiga, a ne časopis. Prva knjiga je Gospodar sveta od Žila Verna. Sviđa mi se jako prevod iz ove edicije, prevodi su dobri i za razliku od izdanja Put oko sveta za 80 dana, ovom prevodu nisam našla zamerke, ovom prevodu verujem, dok od Puta oko sveta za 80 dana u pojedinim momentima kao da prevod nije radila ista osoba. Ili kao da je uzet neki stari prevod i onda je samo malo izmenjen, dodate neke reči da ne ispadne ne skroz isti. Mada prevod je prevod. This is nature. Možda samo se prevede kao ovo je priroda. Ne znam zašto se traže novi prevodi ako imamo neki stari koji već valja. Zašto se ne plate autorska prava starom prevodovcu, nego se uzima i pravi novi prevod. To meni nije jasno. Prevod naravno nije skroz 100% savršen, jer ima dve sitne mane. U jednom delu umjesto broja 2 koristi se broj 3, a treba broj 2. I par puta se mešaju meseci jun i jul. Ali bez toga prevod je odličan, da i samo je to bilo bolje određeno, prevod bi bio perfektan. U mestu Great Eyrie se dešavaju čudne stvari. I onda Washington šalje inspektora Strouka da proveri šta je to i da otkrije uzroke. On to ne uspeva, a umeđu vremenu u drugim delovima Sjedinjenih Američkih Država se pojavljuju čudna vozila. Stanovnici, neki čak razmišljaju to možda sam nečastivi došao na zemlju i da vozi ta vozila. Dok Strouk razmišlja da i taj automobil, i ta lađ, i ta podmornica koja se javlja, da je to sve jedno, da je isto sredstvo, da je to jedan isti izum, koje je samo prilagođeno za korištenje na vodi, na zemlji i pod vodom. Jedina stvar koja mi se ne sviđa, to što je Gospodar sveta, to je Robor osvajač, koji se inače nalazi u još jednoj Vernovoj knjizi, što je pokušan da se satanizuje. Jeste on da na kraju huli na Boga, ali kako se meni čini njemu narod, pa i sam pisac ne zamera to što on huli na Boga toliko, nego mu zameraju i satanizovali su ga jer on svoje prevozno sredstvo ne želi da proda vojsci i zato što on to ne želi da proda, on je užasan, on želi da uništi sve, ne, on je lepo rekao, ljudi, ako me ne dirate, ne diram nije vas. Ako nekog uništim, uništit ću sebe. Ako već me napadnete, onda ću ja da napadnem vas. Ali mislim, to je fair. Znači, dok me ne dirate, neću da vas napadnem. Ali ne, on to ne želi da proda nijednoj zemlji, nijednoj vojsci i zato je užasan. Jedino mi se to ne dopada, ali ipak preporuka za ovu knjigu. Drugu knjigu koju sam pročitala, mada sam je prvo započela, jeste prva knjigica serijala Male žene, sa istoimenim nazivom Male žene, od Louise May Alcott. Verujem da većina zna ovu priču. Radi se o 4 male žene, 4 devojčice, 4 sestre i opisuje se jedna godina njihovog odrastanja, u toku koje se odigrava građanski rat u SAD-u. Ono što mi se posebno dopalo je to što jedna od sestara kaže svojoj starijoj sestri: pusti me da budem devojčica dok to mogu. A ona tad već ima 15 ili čak 16 godina. Dok u današnje vreme devojčice, ona neće više da bude devojčica ničica 11-12 godina, kako i sa 15-16 godina da bude devojčicima, to nema šanse. Radnja se dešava pre nekih 150-160 godina, kada nije bilo interneta, ali bez interneta i bez mobilnih telefona i svega, ove 4 sestre su provodile mnogo kvalitetnije vreme nego deca danas. I sve te igre, sve te stvari mogu deca i danas da rade. Ne znam zašto ova knjiga nije postala lektira u osnovnim školama, jer bi stvarno trebala da bude. Ovu knjigu pročitaju svi. Ne samo devojčice, već i dečaci, ne samo male žene, već i odrasle osobe. Svi ljudi.
i kod malih žena isti slučaj kao sa Putem oko sveta za 80 dana. U pojedinim delovima nisi imao osjećaj da je isti prevodilac ili da je uzet neki stari prevod i onda su namjerno stavljeni neki drugi izrazi na pojedinim mestima. To se najviše vidi u prvoj trećini knjige. Posle toga ili nema ili sam oguglala pa nisam primjećivala. Ali najviše se primećuje u jednom izrazu gde se čas koristi stari, naš izraz, čas se koristi tuđica. To bi bilo u redu da se taj izraz treba upotrebiti nekoliko puta na istoj strani. I onda ajde da se ubije monotonije, da se uzme, da se ubace obe reči. Ali ne, ovdje u jednom poglavlju se koristi naš izraz, u drugom poglavlju se koristi tuđi. To para uši i gubi se na estetici. I pored prevoda, ogromna preporuka. Treća je pročitana potpuno neplanirano, ali je dospela meni u ruke Kremanska straža. Iskoristila sam svojih par minuta da uzem i da je pročitam. Drago mi je što sam je pročitala. Dešava se samoubistvo u kasarni u Kremljima i Beograd šalje Sokola Filipovića da istraži da li to samoubistvo ili pak ubistvo ima veze sa kremanskim proročanstvom, pošto se desilo u selu Kremna. Pošto se to dešava u modernom dobu i nije prevod, već je originalno srpsko delo, domaći pisac, ovde nemam nikakvih zamerki izrazima, prevodu, jer to ne može ni da bude. Veliki plus što je pisano azbukom, a ne abecedom. Još jedan ogroman plus kod ove knjige je to što se sve dešava u roku od par dana i čitalac se može sam da izabere kako će da čita ovu knjigu. Da li će je pročitati za jedan dan ili će čitati par nedelja. Jer, kao što sam rekla, dešava se sve u roku od par dana, tako da nema mnogo stvari koje treba se zapamte i može čovjek slobodno lagano da je čita i onda ostaje i opet uzme za par dana, jer nema šanse da zaboravi što se desilo. Ili je može čitati u dahu za dan, dva i da ima osjećaj kao da se nalazi na mestu zločina i da prati sve šta se dešava. Preporuka za ovu knjigu. Zašto sam vam preporuka, a ne ogromna preporuka, s obzirom da je domaći pisac i pisano azbukom, je to što ima jedan deo koji nije logičan. Sada glavni lik Sokol nije zaljubljen u negativca, ali zbog jednog njegovog postupka koji nije logičan, može da se objasni jedino da je on možda ipak bio zaljubljen i izgubio pamet sa njom, jer da mu ona bacila neke čini pa da on ne razmišlja kako treba, to bi valjda bilo prikazano kao što je prikazano za neke druge stvari da je ona bacala čini. Da, imamo crnu magiju u knjizi. Jedino ta nelogičnost remeti stvar. I zbog toga ne mogu da dam veliku preporuku, ali dajem preporuku. Četvrta knjiga, meni najdraža i omiljena, je Engleske bajke. Obožavam bajke, pogotovo kada su narodne bajke u pitanju, nije važno iz koje su zemlje. Naravno, srpske su mi najdraže, jer većina srpskih narodnih bajki ima moralnu pouku ili moralnu poruku, dok kod ovih stranih bajki to baš i ne vidim uvek. U ovoj zbirci ima nekih 40-ak bajki i tu se mogu naći Crvenkapa, Tri praseta i vidite da kraj nije baš tako srećan kraj. Onda od ovih poznatih bajki Dick Whittington i njegova mačka. Dobro, ona nije baš toliko sada poznata, ali kada sam bila mala, stalno se puštao crtani film. Tako da je za meni ta bajka poznata. Podsjetila sam se te bajke, na nju sam skroz zaboravila. Prelepa. Zatim ima nekoliko bajki koje podsjećaju na neke druge bajke iz nekih drugih zemalja. Najspecifičnije bajke možda Mačija koža, jer
u Engleskoj imate nekoliko verzija ove bajke. U ovoj zbirci je stavljena samo ova. Ali ono što je još specifičnije za ovu bajku je to što nju možete naći širom cele Evrope. Pa čak i u Sjedinjenim Američkim Državama, to je kada su engleski, irski i drugi iseljenici iz Evrope otišli u Ameriku, znači američki doseljenici su doneli, malo izmenili svoju bajku. I Srbija ima verziju te bajke, kod nas se zove Car hteo kćer da uzme. Ima još jedna bajka kod je engleska i malo je drugačija, početak je drugačiji, a mislim da pod istim nazivom i kad bi se izmenio početak, identičnu narodnu bajku ima irska. Mislim da se par ovih bajki nalazi u seriji Storybook International, a nekoliko bajki, ne baš kao što su napisane u ovoj zbirci, ali neka njihova verzija se nalazi u seriji Pripovedač ili u originalu The Storyteller. Preporuka za obe serije, preporuka i za ovu zbirku, preporuka za bilo kakve bajke. Nije važno da li imaju moralnu pouku ili ne, ali čitajte ih vi kao odrasli, a onda odlučite šta ćete čitati detetu. Naprimjer, ovdje ima dve, po meni, glupe bajke gde krajno nema smisla. Sve se nešto dešava i ono očekuje šta će sve se na kraju. I ono na kraju nije da svi umru, ali nema poente. Dobro, neko umre. I to bez ikakve logike umre. Ili u nekim engleskim bajkama je predstavljeno da je krađa nešto sasvim normalno. Da kradeš, da varaš, da ubijaš. To je sve normalno. Ali ima nekoliko njih koje se mogu izdvojiti kao veoma, veoma lepe bajke. I zahvaljujem se Aša centru ili Aši centru što je dozvolila na posetiocima da koristimo njenu biblioteku. A sada se vratim na onaj magazin koji sam spomenula na početku videa. Za njega ima da se zahvalim jednoj divnoj devici Dominiki, koja je pronašla poslednji primerak u Radnji, kupila ga i ona ga još nije bila pročitala. Čula je da ja volim bajke, prvo ga je dala meni. Ilustracije su prelepe, fenomenalno odrađeno, zbog nedostatka vremena i zato što sam već krenula da čitam zbirku engleskih bajki. Samo sam prelistala magazin, pročitala sam zanimljivosti, znači dodatke, nisam čitala cele tekstove, a cele tekstove sam pročitala samo za zmajeve i za vampira. U tekstu sa zmajevima se spominje i Srbija, ali opet nije to dobro urađeno, nije to to. Jer nije se tiče Srbije da zmajevi samo čuvaju useve, pored ostalog i to. Znači, trebali su drugačije sklope rečenicu. Dok u delu sa vampirima, gde se prvo treba spomenuti Srbija, jer je vampir naša reč koju koristi ceo svet, mi se nigdje ne pominjemo, čak i u delu gde smo mogli da budemo spomenuti, mi smo izostavljeni iz teksta, a o poreklu reči, čije to reč, šta znači ta reč, naravno, to se ne spominje. Tako da planirala sam, ako ja nađem taj časopis, magazin u drugom gradu, da ga kupim, ali kada sam pročitala ovaj tekst o vampirima, jednostavno mi je volja ubijena. Neću da ga kupim, neću. Blagodarim mnogo svima što ste odgledali video. Još jednom blagodarim Aši na korišćenju biblioteke i uopšte što radi to što radi. Želim da Aša centar postoji još mnogo godina i da nastavi sa radom, a također to isto želim i mom kanalu. Kada se već zahvaljujem, idu pozdravi, čestitke i želje, zahvaljujem se i divnoj Sanjici na ovo selfie štapše koje me trenutno dobro sluši. Blagodarim još jednom što ste odgledali video i zdravo!